Sajibugi Thasini. Mani, namidang wairamdu, mamanaba amata, unaruge haiduna chakibani, Phanadi thenglabani. Adubu hanagum, hamu ni khanduna, mama apanasu kaya thausadri. Mani su nupa machani, marup unabagi namada, mahi manai karadi, tauraklenga sidi. Toina taubadi nate, adubu masu, karapuluba aduda, nupa maza izat ngakpa oina thakibani. Mani, Makoina puliba adudagi, lamlong mari fangba aduay faubadi, marup mayamdu punala ami. Adubu, mafamdudagi, magi maikaida chanakri. Mani su isay ngang duna, mayum dalai. Mayum yauramdagi, lambi matek aduda, haifam kangda, yam nanungshiba manam ama namlaki. Koyang bada, lehaw pambi ama laybadu ururi. Namkiba manam aduna, mabu humduna puri. Nakanda, lehaw layren, Pambi amasu hawi. Animak, masong pan na hawi. Aduga, yam na tang na amakak salami. Madudagi tharakpa manam adumadi, kananasu ngawdaba yawramoy. Mani su ngawruri, laynam aduda. Mani toy na chatpa mafamni. Adubu nahan koydi, namludi, ngasikak namlamba aduda, masadu iching-chingni. Thanglamba kongthang sahum, kangkhatna, thuna yang na chakhi tawbagi, maningdagi, yam na nungsiba, Khoithum laba khonjel amana kauri. Tamani, amukta ngai khuo. Mani, maminga kaurakpa adudadi ngangakri. Nak yet, koyeng yengi. Kanasu udaba adudadi, humangi irik singsu, hainaba laiti, hekta jara tarakli. Khonjel ifa fajan. Ay, kanano, ahingsida. Tamani, nak yet, tung mangyeng basu, kharatambiyu kaidoge. Mani, Hauzari basam karagadu chap hek yungkri. Koyeng yengi, ude kanasu. Uriba haibabu, lehaw layren pambi adu khaktani. Ahoy, karino, ama mathing chapi yakunoy nasu, aibu karim na basadana, arembada ko. Aikhoy se, phibamna, matamna, tanjana, aikhoy bu uhandabani. Tamani, kari ubige. Aina uba haibabu, lehaw amaga, lehaw layren amaga, Lehawgi pambi achauba asida hauriba asidani. Tamani, aikhoy ni mado. Hera, khara tareena yarane na pangtok su tarukanuda arembada. Asi hairaga manidu chatke tawi, adubu amuksu kauri. Nupi aniki chap manaba khonjalda. Tamani, ibanigi wari se amukta tabiyuba. Mani, onsilaktuna. Phare. Pa ira, Paktrira khangdaba, noigi warido, ay taragiliro. Tamani, lehaw ay nasatlibi, ay gimingdi, lehaw adamak kaujaydo. Lehaw layren oy nasatlibi magina, layrik. Ibani se, ichin inawni, hekpuk minaba. Ipado, amay bani, mahayam hay, tawgeta ngami. Mihaw jawi, masagita kanba misakni. Adumak na, machaningol ibani bu. Aikhoy bu pokpa yaba ahad namada thazayon jabagi wari loisilami. Madugi maramda imungda yamna ningai sangdane. Amaromda aikhoy gi imato nasu pabungda tattana insili. Pabungsu imato na haikradi adum yai. Aikhoy su isana pamdaba thabak oibagi adum maray tawnari. Wadabu maningdagi amungang mamangdagi amungang tawrido kaygino. Haidobudo hayo. Aikhoy se Nongmadi, aiga inaupi asiga, hanubadada laygadabagi saruk, jajakrage haina thorakpani. Adubu, imatongi haisingba mihoisingna, aikhoy bu phaduna yumda pusilaki. Imaton, aikhoy lohongba si haba ngamjaroy, pabungda khara hainabiyo. Lairikna, imatonna taw haiba khudingmak aikhoy tawjage, adubu lohongba asidadi hongbigano. Pisaktu saw launa. Karino, Aina siliba asida nakhoygi mangdaba kari yawge. Ising arubada sasaw haibani kaino. Ay bo opopina manati haiduna, ay iwabu thawoy-woydaba natro. Leihawsu kaplambadagi phukhagatuna mamada yengduna. Aikhoysu imatongi asengba nacha oiramlabadi asumna kaisu tawbiramoy. Pisak mathabakta khubakna yegiduna. Haimai pima, nakhoydi ijam jamba malaga apopi poktabi kaina yam khairamina. Aidana fana khanba. Noinadi kari sulumna khandaba. Mimangda aibusu
ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯃꯥ ꯄꯣꯛꯇꯕꯤ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯤꯂꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯔꯣ ꯃꯥꯔꯣ ꯑꯣꯟꯕ ꯃꯈꯩ ꯀꯞꯂꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯄꯥ ꯀꯟꯍꯥꯏꯁꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯁꯤꯗ ꯀꯟꯍꯥꯏꯗꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯤꯁꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯂꯨꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯒ ꯉꯥꯡꯅ ꯁꯛꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯠꯀꯦ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯑꯣꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯀꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯍꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯅꯕꯇ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯈꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯟꯊꯕꯤꯌꯨ ꯇꯤꯟ ꯌꯣꯠꯊꯕꯤꯌꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒꯗꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯒꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯂꯦꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯟꯊꯨꯝ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯗꯨꯔꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯊꯣꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯋꯥ ꯍꯤꯛꯇꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯏ ꯌꯥꯎꯏ ꯄꯤꯁꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯂꯦꯡꯖꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯎꯔꯦꯗꯅ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯎ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯟꯕ꯭ꯔꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯏꯄꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯗ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯒꯜ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯇꯝꯕꯤꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯕꯤꯁꯥꯞ ꯄꯤꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤꯕꯁꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯝꯂꯣꯡ ꯃꯔꯤ ꯄꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯁꯥꯠ ꯇꯝꯃꯣ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯁꯥꯠꯄ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯂꯩꯁꯥꯠ ꯇꯝꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯖꯤꯕꯨꯒꯤ ꯊꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯁꯥꯠ ꯇꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯇꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛꯄꯨ ꯑꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯏꯄꯥꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯕ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯑꯥꯔꯊꯗꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯆꯥꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯪꯁꯤ ꯁꯤꯍꯟꯕꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯁꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤ ꯀꯟꯍꯥꯏꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯒꯝ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯍꯧꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯈꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯍꯩꯒꯤ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯅꯔꯤꯕ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯎꯔꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯅꯨꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯛꯅ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯐꯠꯃꯟꯗꯕꯒꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ ꯏꯃꯥꯇꯣꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯁꯣꯏꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯨ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡꯅꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯍꯦꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯣ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯎ ꯀꯥꯕꯒ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯒꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯅꯣꯡꯁꯤꯅ ꯉꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯑꯃꯒꯤ ꯊꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯉꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯣꯛꯄꯤꯌꯣ ꯃꯅꯤꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯔ ꯈꯖꯤꯛꯇꯤ ꯐꯥꯎꯕꯅꯤꯅ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯠ ꯐꯠ ꯍꯦꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯨꯔꯤꯠꯈꯥꯎꯗ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯐꯨꯔꯤꯠꯈꯥꯎ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯀꯥꯡꯈ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤ ꯆꯨꯞꯅ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ 8ꯅꯤ ꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯅꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯃꯤꯍꯨꯟ ꯊꯥꯍꯨꯟ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ
Siriba khudang ghari adu yenglubada nahan khaidi tumlabasu mana thong hangbagi khonjel tabada mama mapa animak thoraktuna nganglabani. Adubu ngasidi kanasu ngangladri masadu sor amutang sangna honthaduna magi kada changlai. Aduga haina khibagi matung ina heglat khiba laihau amadi laihau leiren anidu kangkhada fatlangsili. Noi tumoyare. Asi hairaga namit ama haukre. Mathangi numitusu mani ngangadra khanbani nganglakri. Ngarang ahingdi thoina khalludabani adubu ngasi ngangdaba asidadi masadu ngai. Magi kaga sakhungasi khara adum naknabani murum soli. Ngarangsu aina halakpa tadi. Ngasi su ngangdi. Saurba kaidru moigisibo. Aibu ima isoikre matung tawjaroi hairudrane. Kangka makhadagi nupi aniduna. Ho hairano aikhoina nangbu kanbirabani. Taningdiko ina ikabane amu hundok haibro. Mama na nganglasu hek taningdaba. Nganglaktrasu hek nungaitaba aduni manina tawriba ado. Kangkhadagi amuksu. Tapna ngango aikhoigi khonjaldi kananasu taroi. Nangi khaktane tadoise. Chumine. Haina chakhumdagi mama ibe mana. Hai ibungo karino kaduda adu kana nganglibadubo ima kem haideko. Ima kaishum haibanati. Lay anidu purakpa namitagi manigi punsida ahongba kaya lai. Lakadaba khudong thiba kayadagisu ngakthokpi. Amuksu manigi honglakliba maong mataw aduda angakpasu phawi. Leihau leirendu purakpa mangani suba namitani. Manigi mama ibe mana imung adu sit nana waisit lamseng tawba adu. Aduda manigi kangkada leiba leihau leiren adusu yaukri. Manina kuchat chatluraga hanjilakpada hek halakpa kudingi adumak hanglakpani. Nang hala abra haina. Ngasi hanglaktaba asidadi manidu masadu chingnana kangka makada yengi. Leiramdri leihau leirendu. Mani mama bu kawduna lai. Mani kaidawre? Ima ai kangkhadagi leihau ani khaka ubro. Ui aina ikhui khuijilaba adubu haidana langthokre. As akhut masidiba. Haima nangna pamlaga ne nane jamuna hoida hauribase amuk heklaga loire kaidawge. Aduga siga manadene. Nang nahan thengna halakpa namit adudagi yamna olabani. Mani maduga taba natte mamada hangli. Kraida hundo amage. Yana khada fataba hundo phamda. Mani yana kharomda khangjen chenki. Ngasaidagi wari du tariba manigi mapana. Masibo lightinga mukta yengthoktrabadi yaroine. Leihauna semjala abra khangde da moi paung. Somda manidu polang achauba amada fataba hapliba singadu okhai. Phibam amani ngihaktu da tawribadu. Karina amotba karina aruba khangba natri. Aru ahen khangkraba mahakna. Kona thangda leihau leirendu phangbaga ta paikhatuna khubam chetna paisinduna mathabak mapada thami. Leihau leirendusu nokmi tawraga. As tamani noi magi samsit matona phedet haibada kaihadi nakhre. Noi de dukanda lola leba kaidoge. Hoini he ikhong pan manina grong chela lotaiba. As soide khara chathoaga sasiba manamga se khainom tawri. Mani khara handuri aduga as ai soikhre aini yumda lehaudabadagi asigumba condition da thambase namai taret ni di sudri kamdawne amukang khada thamura. Yararoi aikhoibu ising asengba khajik tokpiduna tolsibongdo aina thambiro lemhauriba numito. Mani nungaitana adudi aidi kanaga wari sadoiba. Sidagidi pusi supa sanaradawne namit humnibu khang aikhoina khangkhibadi kayano. Mani upai leite pukri aduda kumtharaga ising irik khara khikpiduna tulsibongda thami. Ngasaidagi manigi mataw yengliba mama mapa anidi lawai luton saikre. Hairi mama ibe mana. Angangse amda thuna yengdaba yaroidawri. Ahiba amaiba kanano goro. Hoini mama ai amukta tanarukige. Manigi mama pana tawduna mani bulaitin kurum thokpi. Mamana Oza aikhoigi isagi sibu leihau anisiga hekta wari sane. Thoina chingna binuda.
Karina do Ozamaiba. Isa nang trang phaijangum lehau ani pairaga choiro londana leire pakhat pino haibu kaino. Chumdau bani. Sigumba thaudoksi amuktabu thengnadri ngasina ahanbani. Lairiba lehau amadi lehau leirense phattabagi khudam changdam natine. Imung sibu nungaina bani. Makhoi noma natraga noma taibang mi olakhigani. Aduga nakhoigi namau oina phangjaduna nakhoigi seba matolomna tawrakani. Manigi mapadu saugalakli mamangda leiriba yangkok adu hekta kotlang langki aduga yaranina pangai haibadu tawbigano fanaba kawbani nangna hena henjelena tawrise chakhor chalo. Manigi mama ibe mana themjilai moi pawa amuda tathause aikhoina khangdaba ozasina khangba khara leidana haiba orinida. Amaiba aduda amu onsinduna ozamaiba ngakpiyo. Chumi chumi. Ibungo asina sauribasi aina ngangliba wafamsi khara khajik tayone. Adubu aidi aingonda chingu magi paudamdu isa oibana khoida namu oibana khoida paudambani. Phari phari ai chatlage ko. Oza dakina. Yari yari. Karigumba aina hairiba asida chumlagana nakhoi amuk inakta lau. Chumdragana ai hayengmak thawailangi. Hayengi namit asidadi Leirang ase yum asida leirakpa namit 8 ni subaduni. Asamna namit aduma haukhri mathangi namittu manigi mamana hagotlakpada amukta tawdaba maongda imungdagi thongal fawbadu langtrik heklangli. Kamdawna no khangde mapuriba sutumli majana panasu adumna tawba haibasi oithoktabani. Amuk yenglakpada tulsibongda Irena Surjadeva pujasu tawramle. Manigi mamadu mamit animak suru noi aduga koinune ngarangi wafamdabu chumdor jatlosibo asi haina imungda onsinduna kawi amadu sutabaga hamungdagi mamikka du noiraduna tholei mangkol machi aduda leplaga hakam amungtang chellaga koidore mama. Manigi mamana mapa ibungoda yengo haibagum mamaina ingit piri. Amadasu mityengi maikai thiraklaga yengbada phibamdu ure dukkatbagi akoiba adudi thoina kupna yenglude. Asi kaidaroge nangna katli natro kadaidagi no ai fawba hokatpada ngairi nacha nupana oiramni kamaina oidawrige akoibagase amukta yengo namito singomi. Manigi mapadu mamit amuktang noi aduga akoibadu ubada nahan khoiga manadaba maong adu ure. Manisu mama mapana iranglangba aduda thoraktuna hanglei kaidaroge ima pabwa tawri sine. Manisu uri jangsinduna tulsibongda yengi leiramdre lehau leirendu nafet tawna sonjei miyon kramale ima miyon kre. Asam launari nupi anidu thoraktuna leplari haukhiba punsidagi ngasi fawbagi wari lepa leita amata sithadana liri. Masigi matung manigi imong manung nungaina panki laikai nasu manigi mama ibemagi laibaktabu sonjei.